Auditóriu Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun sei aprezenta sidadaun na'in 30 ne'ebé alegadamente falsifika diploma ba Ministériu Públiku. Auditór Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun hateten, ligadu ho sidadaun sira ne'ebé alegadamente falsifika diploma mak ekipa auditoria sei aprezenta ba Ministériu Públiku, tanba konsidera sira komete krime fraude dokumentu. Auditór Inspesaun Jerál ne'e mós informa katak relatóriu prosesu investigasaun sei enkamiña ba Ministra Edukasaun no Sekretáriu Estadu, hodi hetan autorizasaun hafoin submete ba Ministériu Públiku. Dokumentu sira-ne'e, ne'e tuir ami-nia hatene ne'e, ne'e tama hotu iha buat ida naran falsifikasaun tékniku. No ne'e ita konsidera grave uitoan tanba be inventa dokumentus ofisiál ne'e. Ne'e tama iha tipu ne'e grave. Kuandu ema ida kaer dokumentu sira hanesan ne'e, kuandu ita liga fali ba ita-nia be, ami-nia lei ida iha ne'e naran lei, Dekretu-Lei 29. Ne'e iha ninia be matriz interpretativu kona-ba be dokumentu sira hanesan ne'e, ita konsidera grave. No mós iha ligasaun ho ita-nia Kódigu Penál. Kódigu Penál ne'e iha artigu 301 ne'e ko'alia momoos kona-ba sira hanesan ne'e ilegál. Ne'e tama ona iha fraude no grave, la dokumentu hanesan ne'e. Tanba ne'e mak hanesan be ita hanesan ita ko'alia de'it, mas be nanti ita lori ba oin. Depois tribunál mak sei iha kompeténsia atu dehan ida-ne'e sai oinsá. Sentidu ne'e mak be ita iha de'it devér atu kontinua prosesu ne'e ba oin. Ya. Sira labarik sira ne'e ne'ebé, ne'e maioria ne'e estudante. Sira ne'ebé maka kaer diploma be, sira kleur de'it ne'e tinan, tanba ne'e inklui tinan, be, diploma tolu haat ne'e inklui tempu Indonézia nian. Entaun be, oras ne'e be, ema kala bele mate tan no tempu kala araska ne'e diploma sira-ne'e. Ne'ebé ita tenta hela. Ema sira ne'ebé maka iha, i balu ke ami detekta ne'e ne'e, ema ne'e ne'ebé la, hanesan ohin dehan ne'e, sira la tenta sira servisu iha ne'ebé. Maibé ita hatene ona sira-nia fatin, sira ita hatene muito bem ona sira-nia pozisaun para ita bele foti sira. Iha momentu sira ida-ne'e ha'u labele hatete dehan sira funsionáriu ka lae. Maibé ami hatene katak iha ne'ebé mak ami hatene ne'e, sira-ne'e ita guarda segredu ne'e, ita lori to'o iha tribunál, depois nanti mak tribunál ka, ou parte ne'ebé de'it, nanti bele hatán ba ida-ne'e, ne'e bele fó. Tanba agora kan prosesu la'o hela, ne'ebé ami seidauk dehan ema ne'e funsionáriu ka, ema ne'e la funsionáriu ka. Maibé ita iha dadus ona ba sira bele komete dokumentus ita iha. Tuir dadus husi Auditóriu Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun, kazu falsifikasaun diploma sekundária jerál ne'ebé mosu husi tinan 2024 to'o 2026 hamutuk 40 resin, husi númeru ne'e Inspesaun Jerál submete ona diploma 10 ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu sira tuirmai. Lamberto da Silva, GMN.